Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй хъӕлӕс кӕнынц республикӕйы алы районты. Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ хъӕлӕс кӕныны бон снысан кодтой фыццӕгӕм июлы. Фӕлӕ хи бахъахъхъӕныны тыххӕй ӕвзарӕн хайӕдтӕ байгом сты знон. Кусдзысты къуырийы дӕргъы. Куыд иннӕ районты, афтӕ Ӕрӕфы районы дӕр схъӕлӕс кӕныны бар ис ӕвзарӕн хайады ӕмӕ хӕдзары дӕр. Хъӕлӕс кӕныны рӕстӕгмӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Сӕрмагонд нысӕнттӕ дистанцийы тыххӕй хъӕлӕсгӕнджытӕн цыппар кабинӕйы. Ӕвзарӕн къамис архайджыты сифтонг кодтой хи бахъахъхъӕныны фӕрӕзтӕй. Ачи бон 16 къамиси ӕзинӕй адӕмӕ косунцӕ ӕ сахаттемӕй, ма алке бон дӕр ӕй ӕрбацӕун, ма спроголосовать кӕнун. Ке куд фӕндуй, уотӕ. Кедӕр зӕрдӕмӕ цӕуй аййевджинӕдтӕ, кедӕр зӕрдӕмӕ ба нӕ. Ма алкедӕр гъӕуама зӕгъа, мӕнгъӕлӕс нимад ӕрцудӕй. Роспотребнадзор загъта, бакосун гъӕуй уотӕ, ма еунӕг адӕймаг дӕр куд нӕ фӕссӕйгӕ уа, нӕ къамиси члентӕй, нӕ ба ка рбацӕуа адӕнӕй, етӕ. Мах ма ес нур алчидӕр, цӕмӕй маке фӕссӕйгӕ уа. Дезинфицирующие средства ке хонунцӕ, средства индивидуальной защиты ке хонунцӕ, етӕ нӕмӕ алчидӕр ес. Центральный избирательный комисс на уни обеспечить скодта. Алы хайады дӕр ӕххӕст кӕнынц санитарон домӕнтӕ. Ӕрӕфы районы ӕдӕппӕтӕй ис 22 ӕвзарӕн хайады. 2 сахатӕй 2 сахатмӕ дзы кӕнынц дезинфекци. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, низ ма бауадзыны тыххӕй хъӕлӕс кӕныны рӕстӕг ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт домӕнтӕ. Граждайнаг хӕс сӕххӕст кӕнынмӕ ахӕм уавӕрты тас ницӕмӕй у. Ачи бон цард куд цӕуй, уотемӕй си ӕййевдзийнӕдтӕ гъӕуй Конституций медӕги. Закъӕнттӕ дӕр фӕррӕвдзӕдӕр кӕнун гъӕуй. Ӕркӕсун гъӕуй мӕнӕ бийнонти цардмӕ паддзахадӕ сӕ ракаст куд ӕздахунцӕ, уомӕ дӕр нӕ паддзахади еудзийнадӕмӕ дӕр ӕркӕсун гъӕуй, хуӕздӕр имӕ ӕркӕсун гъӕуй, ма ибӕл байархайдтонцӕ, хумӕтӕги нӕ райдӕдтонцӕ кӕнун, удхӕмӕвӕджи гъӕугӕ кӕнуй ечи гъуддаг. Ма алкедӕр гъӕуама лӕдӕра, ма ачи бон ардӕмӕ ӕрцӕугӕй уой размӕ басагъӕс кодтайдӕ. Хуарз гъуддаги фӕдбӕл ке цӕуй гъӕугӕ гъуддаги фӕдбӕл, ма есони бон ӕ кӕстӕрти сагъӕс ке кӕнуй, уой гъӕуама лӕдӕра, уотемӕй ӕрбацӕуа ардӕмӕ. Хуарзбӕл ка расагъӕс кӕна, е.